Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailingad itinagan nga Ernesto. Manipod iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak abaro. Napanak ije Manila tapno mangged. Ket nakasara kakmet iti trabaho. Driver iti pampasahero a jeep. Ako kwa ti may sa abalo. Ngagnagan iti armida. Ididamo ngagkita kami iti boss ko a babae. Bakit iti panagkita? Ngem idi bumaybayag. Nadlaw ko asaan gayam a bakit? Buano papagayam, intay denggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Ernesto. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. I love you, Ernesto. I love you too, Madam Armida. Oh, Armida, kunam kumalatan kanyak, Ernesto. Wala niya, Armida. Kasta ti kayat ko. Ernesto, dito'y kan balay kong agyan. Pumanaw kan iti dagus mo. Di kagdanag. Sisyak ngagnanaed dito'y balay itan. Awaan ang dagiti anak ko. Tadada aminan iti abroad. Nilaangan Albert nga inauna nga anak ko ti adda dito'y. Ngam adamot ten bukod na abalay. Anya? Isu nga awan ti pagdanagam. Nawayata nga agdan na ita, kas agasawa. Panunutak pa yan imbag, Armida. Anya? Adda nagkinaawatan nyo kani Madam Armida, pare? Wen pare? Isumat lagayam Kanayon kayo ang makita nga agkadwa. Kat anya nga ita, pare? Aw-awisan nakngarod nga agdan na kami kuman kas agasawa. Numaminsan, kaslakayat ko. Angam, pampanunutak. Narigat samit. Isumat lang at da relasyon nyo ni Madam Armida. Di mapan kan makipagyan ije balayda. Tapno saan kan nga agabang? Awan sa, pare. Kayat kumatan ti makidan na kini Armida. Talaga ka di nga ayatam ni Madam Armida, Ernesto? Katno adayo nga inaunang itisi ka. Bale, kasla anak na kan. Diyak man mo, pare. Idida mo ang makitak ni Armida. Kasla bakit? Ngamidi ka nayon kon ang makita. Saan mat gayam? Kan napintas gayam. Anya? Agyaman na, tapinat gamdikid daw ko adito'y kan nga agnaed, Ernesto. Gaputa ay ayaten ka, Armida. Ay ayatan ka mat, Ernesto. Kat kayat ko, manipod ita. Agsardeng kan nga agmaneho. Anya? Ngam... Agbiro kalaangan iti sumukat kan ka amang ipasada iti lugan ta. Tulungan naklaangan amang imaton iti mini grocery ta. Sige. Sika nga ti makamo, Armida. Agyaman nak. Kayat ko kumamot ang makita dagiti dadakkel mo. Kayat ko mo ti agpasyar iti lugar yo, Ernesto. O sige, ipasyar kanto iti lugar mi. Yamam mo ka kininanang ko. Oh, agyaman nak, Ernesto. Nanang, iso ni Armida. Kayan ayat ko iti Manila. Agmano akkada kayo, nanang. Sige nga raw. Agtugaw kayo, Ernesto. Armida. Agtugawtan, Armida. Ala, panawan kayo pa dito'y atin nakmangisagana iti pagsasangwan tayo. Sige, nanang. Katagyaman kami. Kasla di nakayatinam, Ernesto. Mabainak samutan. Di kagbain. Siyak ti makaam mo. Anya kamutan, Ernesto.
Anya timpakpakan kan kaday di abakay. Tapay nga isupay tinayat mo. Tangiwat yun, nanang. Mangag na kayo ni Armida. Pudno mag. Kasanon numaamuan ni Joanna akayan ayat mo daytoy. Nanang, sana bale. Kayan ayat ko lang ni Joanna. Saan kami pa'y mata nagkasar? Anya ti kayat mo asawan. Likli ka mo ni Joanna kat daytang Armida ti ikasar mo. Apay ko manukasta, nanang. Ay! Saanak nga umanugaw! Saan apulaw? Apay ngamin ani Armida abak-bagat ngam ni nanang mo tinapilay mi Ernesto. Diyak mo pare. Kung nakasana seryoso da ito eh. Ang kabayatan ti pa nagbayag ti relasyon mi. Mariknak, nga agayatak gayam kini Armida. Amo ka din dayto ni Joanna nga kayan ayat mo? Saan pa'y pare? Numabalin. Diyak kayat amaamuan na. Tanya pa lang tiga puna. Akayat mo nga ilimod kan kuha na ti amin. Nunimot la Madam Armida, ti kayat mo amakadan na. Ay ayatin ka, Johanna. Sikat ti inspirasyon ko iti panagtrabaho kay Manila. Kasta akmat, Ernesto. Sapay la kumata, di nakto isuksukat iti sa bali a babae ijay syudad. Saan to Apolos, Johanna? Gaputa siksi ka lang ti inayat ko a babae. Agyamanak, Ernesto. Pangasim ko mga Brian. Di mo ibagbaga kini Johanna ti may papan kada kami kini Armida. Anya? Ay ayatak ni Johanna. Diyak kayat ang mapukaw kanyak. Apay nga rod anaki relasyon ka kan ni Madam Armida no kasta? Napasubuak lang kini Armida, pare. Iso tinang ipakita kanyak iti motibo. Nga da pa naggusto na kanyak. Anya? Kinapudno na. Ni Joanna at talaga ti ay ayatek. No kasta matlaang. Sinaamon ni Madam Armida. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. Damag ko. Adda ka no balo akadendenan ni Ernesto ija syudad ti Manila. Pudno ka di, Manong Brian? Ha? Pangaasim ko ma. Ibagam kanyak ti ammo may papan ka ni Ernesto agayam mo. Joanna. Adda na ka ibaga kanyak. Nga inyawid na pa'y kano iti naminsan iti lugar da ti balo akayan ayat na. Iso apang ngaasim. Ibagam kumano anya ti ammo may papan iti dayta banag. Joanna. Maasyanak matkan ka. Iso nga uray saan akayat ni pare Ernesto nga maamuam. Naskan nga ibagakon kan katipod no. Wan. At damay sa abalo akadandan na ni pare Ernesto. Mismo abus na. Anya. Apay ngay. Di matan sungbatan ni Joanna dagiti awag ko. Kasta matan dagiti text ko. Anya nga tan di mapaspasamak. Ernesto, nakasukat ka mat. Sa dino ti papanam. Rumarak pa Armida. At dalanas ka na papanak. Makalawasak siguro iti lugar a papanak. Anya, awan pa'y makalawas manipod si mampet ka ditoy. Ita, pumanaw ka manen? Armida, agpasyarak pa iti lugar mi. Kailiw ko dagiti kakabagya kay Jay. Dayta kadilaang ti amom nga aramidan. Ti agpaspasyar, Ernesto. Armida, amumat nga wan trabaho kita. Masikuranak dito'y balay. Sige, mabalin mo ti rumwar. Ngam kalpasan ti 30 minutos. Adda ka kuman dito'y balay. Anya ka din dayta nga ipagbagam. Dayta ita ti kayat ko ang mapasamak, Ernesto. Saan apor ke awan ti trabahom? Kat komporme la ditan ti papapanam. Ha? Anya ka din dayta nga aramidam, Albert? Alak amin dagito'y tugtugaw dito'y balay. Agraman aparador, TV, kanref. Alak ida amin ijay balay. Anya, ang apay, Albert. Tangay makidandan na kayo matan iti dayta a lalaki. Makaammo kayo matan agumatang iti alikaman yo.
Da kaming agkakabsat akin pundar amin kadagitoy, mama. Sige, alaam amin dagita no iso ti kayat mo. Awanan ka iti utang ana imbag anakam. Iimot mo kanyak dagita? Didak mapabasol no kastoy man ti aramidak ita, mama. Anya? Bakbakatan kayon. Ngamdi kay agpampanunot. Oh, pare Ernesto. Kumusta kayo umat ni Madam Armida? Naglibas ak apimanaw iti balay na. Ngamin, mabutengak iti inauna nga anak na. Anya? Taapay mat Ernesto. Adday jay ni Albert. Nakita nga alaen na amin nga alikaman iti balay ni Armida. Agsubsubang dapay nga rod iti rumwarak. Kat basta pimanaw kalatan? Mabutengak pare. Numuna kat kagurguran ti anak ni Armida. Ay, dayta itan tirigat na, pare Ernesto. Kaya't kung ti agawid iti lugar mi. Ngem awan mat kwartak nga usarak. Isu apang asim, pare Brian. Pautangan na ko ma. Tadinak matan ikan ni Armida iti kwarta. Pasensya kayo, nanang. Tinapay lang, tinaisangpet ko apasarabok kada kayo. Ay, naanak ko, saan aday tapasarabot importante. Tinapatag kat makita ka. Unmit kit diyan, nanang. O sige, sana ko nagbayag. Mapanak iti ayan da Joanna. Mailiwak matan kan ko na. Anya ang mailiw kan ko na. Kat no nakikalaysan iti sabali a lalaki. Anya? Wen, addada itan ijay lugar ti asawa na. Si kantumot nga main. Awan ko mati parikot no saan ka napan ijay Manila. No kasta? Nakiasawan ni Joanna? Armida? Wen, siyak. Sinurot kan dito'y lugaryo. Gaputa di ka matan mauray nga agsubli iti balay. Madandanagan akon kan ka. Kunaklakit din no dadakas ang napagtan mo. Apay adi ka mala nagpakpakada kanya, Ernesto. Ladingita, Armida. Ngam dito ay akong lugar mi. Ngam apay, di na ka din ay ayatan. Awan ka diti planom amang ikalay sa kanyak. Uray kayat ko. Awan matlang ti ornong ko. Amumat day ta? Saan aday ta ti parikot, Ernesto? Ada ornong ko. Uray siya kung ti makaamu iti amin ang magastos, iti panagkalay sata. Uray pa'y iso ti makaamu iti amin ang magastos. Sa anak nga umanugot nga ikalay samday dyan nga Armida. Nanang. No ipilit yo ti kayat yaw. Makaamu kayaw. Mariribukan ak, nanang. Diyan mo ti pagluglugarak. Tapno amaw. Uray siya. Parikot ko ti kasta nga inaramid mo. Awan ko matikastoy a parikot. No pinilim tinakirelasyonan. Nagawan kat nga babae nyo, mama. Bakbakatan kayon amang sursurot iti lalaki. Mabaybayan nyo pa yan tinegosyo gapo iti dayjay nga Ernesto, mama. Tapno awan ti maibagbagayo kanyak. Siya kon ti mangipamuspusan iti panagkalay sami kan ni Ernesto. Agkalay sa kamin iti kabiitan a panawan. Iti kasta, awan ti rason. Anya? Mangibabain kayo nga ina. Jak amuno anya ti Armida kada kayo. Tapno sumardang kayon amang surot-surot iti dayjay a lalaki. Mama, pagkukwartaan na kayo lang dayjay. Anya? Bakbakatan kayon. 65 ti taon yun. Panagkunayo ka di? Katayatan na kayo pa'y dayjay nga Ernesto. Inton awanan ti kwartayo. Saan apod no dayta, Albert? Sapay ko matanda ni Armida ita. Apay ngay. Awan matan ti mangilokat itiri daw. Anya pa'y lati umay mo subli-sublian dito'y. Si kaalalaki. Albert. Ni Armida. Adda ka di? Pumanaw ka dito'y. No di mo kaya't apagaramidan ka itidakas. Naawatam ka di? Sige. Pumanawak nga roden.
Agyaman ak Armida, tanakisinara ka kanyak. Ita, anya ti pagsaritaan ta, Ernesto. Lading hitak. Nga masapul apot din tan ti relasyon ta. Anya? Armida. Dayta ti may parbang itikaskan ka. Wanan ka iti utang ana imbag anakam. Nakapagdesisyon akon. Lipaten nakon. Talipaten kamatan. Saan? Saan, Ernesto? Lading hitak. Ngam kayat kunti mga barwanan. Dayta ti desisyon ko. Kat saan ka nagbidot, Mr. Lonely. Manipod idin, saanan nga umay iti lugar mi ni Armida. Damag kulaangan nga inalakano dagiti anak na ije abroad. Nakasapulak met iti babae akap-kap nakak, kat nagkalaysa kami. Ita, addan dua nga anak mi. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Ernesto. Pagayam Ernesto, adda nagsayaatan ti pinilim a desisyon. Tanasarakam ti talaga aparaken ka. Sapay lakuma, tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyam. Ket ni met Armida, sapay lakuma tanasayaat met ti kasasaad na. Saan man na nagbalin an-anayas ti relasyon nyo idi, ngam impatig na ka, iti napudno. Bueno papagayam, maingka na ngagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ernesto, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.